Heno, fi sy'n neud eich stori cyn gwely chi yr wythnos yma, a dwi wrth fy modd I gael y cyfle I rannu un o fy hoff lyfrau I gyda chi, a'r llyfr yna yw Gall Merched Wneud Popeth. Nawr, mae'r llyfr yma yn wych, mae'r neges yn hyfryd, mae'r lluniau'n fendigedig a mae yna odl sydd yn rhedeg trwy'r llyfr sydd yn hynod o effeithiol. Nawr, plis peirwch yn meddwl bod y llyfr yma ond yn addas I ferched, mae fy'n addas I bawb, a mae neges yr un peth I ni gyd, merched a bechgyn. Beth am I ni ddechrau? Bant â ni. Mae merched yn dda am wneud pob math o gampau. Maen nhw'n glyfar, yn hwyl ac yn llawn rhyfeddodau. Gall merch droi ei llaw at bob peth yn y byd, ac os wyt ti'n ferch, geid I wneud y rhain. I gyd. Gall merch wisgo'i gwallt yn fyr neu'n hir iawn. Gall merch reidio'i beic neu ei sgwter drwy'r pnawn. Gall merch wisgo ffrog a gall merch wisgo trowsus. Gall fod yn reid dwt neu'n hollol anhaclus. Gall merch fod yn ddrewllyd a mwdlyd a blir. Neu'n hynod drwsiadus, fel un o'r sir. Pob merch sy'n wahanol, ac fe ddwedwn yn hi, does rhy'n ferch yn y byd sydd yn union fel ti. Gall merch chwarae hoci neu gêm o bêl-droed, ac ennill y mwyaf o dylysau erioed. Gall merch ddryngo mynydd reit fyny i'r copa, neu ennill mewn rasus wrth sgio drwy'r eira. Dwed wrth y byd, dy fod ti'n dalentog, yn gryf ac yn fentrus, yn ddewr ac ardderchog. Tra bod rhai'n hoffi geiriau neu chwarae cerddoriaeth, mae'n well gan rhai eraill wneud syms a gwyddoniaeth. Mae rhai'n hoffi papur a ffaint a chreu llun, ond mae pob merch yn ddawnus yn ei ffordd fach ei hun. Nawr dyma gyfrinach yw rhannu ar byd. Mae merched yn gwella o hyd ac o hyd. Mae rhai'n dofi teigrod neu'n iechau creaduriaid. Mae rhai'n trin y tir a chadw anifeiliaid. Gall merch yr I tractor neu lori drwy'r baw a chodi tunelli o frics heb help llaw. Gall merch fod yn ddewr ac yn uchel ei chloch gan achub y dydd yn ei hinjan fach goch. Gall merch fod yn anwyl, gall fod yn hyderus. Mae merch werth y byd ar y degau pryderus. Dwed wrth y byd dy fod ti'n dalentog, dwi'n gryf ac yn fentrus, dwi'n ddewr ac ardderchog. Edrychwch ar luniau'r holl ferched mae gyd. Mae rhain wedi llwyddo I newid y byd. Gan ganfod rhesymau dros disian a pheswch, a ffyrdd I wella clefydau a salwch. Gall merch fynd i'r jyngl, mae llwyth i'w ddarganfod, neu wibio mewn roced yn bell-bell i'r gofod. Gall merch fod yn ddeifiwr, os yw'n mynd a'i bryd, neu gall merch fod yn beilot y gorau'n y byd. Gall merch gan fod clywiau a datrys i'r gelwch, neu ddweud gair o gysur mewn eiliad o dristwch. Pan fo merch yn benderfynol mae'n llwyddo o hyd, mae ei dewrder a'i chryfder o werth I ni gyd. Dwed wrth y byd, dy fod ti'n dalentog, dwi'n gryf ac yn fentrus, dwi'n ddewr ac ardderchog. Bydd genit ti gariad o dy gwmpas o hyd, dilyna bob breiddwyd, rwy ti'n werth y byd. A dyna ni, gobeithiwch bod chi wedi mwynhau y llyfr a bod chi wedi deall y neges ychydig, sef os oes breiddwyd gyda chi neu rhywbeth mewn golwg ar gyfer y dyfodol, mae pob peth yn bosibl I chi. Dim ots os ydych chi'n bachgen neu'n ferch neu o ble chi'n dod neu sut ydych chi'n edrych, os oes rhywbeth gyda chi mewn golwg, ewch amdani, mae popeth yn bosibl I bawb. Nawr, edrych ymlaen yn fawr at eich gweld chi gyd cyn bo hir. Hwyl am y tro, ta-ta!